Wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan tayyibah wa amalan mutaqabbalah, amma ba'd. Nukmil dirasatana allati qad bada'na fil barihah wa hiya ma tata'allaqu bil lughatil arabiyyah, ya kan? Wa wasalna fi madha? Wasalna al-an fi as-safhati as-salisah ashar, fi as-safhati as-salisata ashar. Al-an nahnu sanadrusu zaman al-fi'li. Yumkin qad درسنا هذا ya. Man lam yadrus hada, man lam ya'rif hada al-mawdu'. Ba'dukum mungkin qad kana mahiran fi hada ya. Nah, hada zamanul fi'li. زمن الفعل يعني ينقسم إلى ثلاثة أقسام: الماضي والحاضر والمستقبل. مثل حدث يحدث، سيحدث، الحاضر يحدث، وماذا المستقبل يعني سيحدث. هناك زائدة، يعني هناك زيادة بحرف السين يعني. سيحدث وسوف هذا أيضا. سوف يتزوج، سوف يعتمر. أظن مفهوم يا؟ مفهوم يا؟ مفهوم إن شاء الله ما شاء الله. أستاذ. نعم. وهذا التدريب أيضا ماذا؟ إن شاء الله فهمنا. أهلا وسهلا ya, yang baru datang, alladzi jaa jadidan, ahlan wa sahlan. Oke, nukmil. وهذا أيضا مثل هذه التدريبات يمكن نفعل في البيت يا، في البيوت يا، نفعل هذه التدريبات. لمن لم يعرف مثلا يحتاج إلى استفسار ماذا؟ فليسأل إلي مباشرة أو عن عبر مجموعة ya. لا بأس. أهلا وسهلا. ثم فهم المسموع. استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. شعرت فاطمة بآلام شديدة. أيوة، أين الجواب؟ الجواب باء ya. نعم أستاذ. هذا أظن في الكتاب الأول درسنا هذا. ثم أوكي، الآن ننتقل إلى درس جديد. الصحة بين الماضي والحاضر. الصحة بين الماضي والحاضر، ما معنى هذا؟ من يعرف معناها؟ As-sihhatu bainal madhi wal hadir. Kesehatan antara dulu dan sekarang. Sekarang ya, sekarang. Man yuridul qira'ah? Ana Ustaz. Ayo, tafadhal akhi. كانت علامة الصحة في الماضي أن يكون الإنسان ثمينا كثير اللحم والشحم، فالإنسان الثمين هو الصحيح، والإنسان النحيف هو المريض. وكان الناس يأكلون كثيرا إذا وجدوا الطعام، وكان الرجال يفضلون الزواج بالمرأة ثمينة ولا يحبون الزواج بالمرأة النحيفة. Oke, yakfi, masya Allah.
Jazakallah khairan. Man yuridu aidan? أنا أستاذ. Ayo, tafadhal akhi. تقدم الطب كثيرا الآن وظهر أن Nastati an nuwasil ini ya. نعم. Lianna tanwin itu berharokah. نعم. Nun ya. تقدم الطب كثيرا الآن وظهر أن هناك أمراضا تصيب الشخص السمين وهي أمراض خطيرة مثل أمراض القلب والسكري وضغط الدم دمي. لقد أصبحت البدانة اليوم علامة على المرض وأخذ الناس يتبعون الحمية فيتناولون طعاما قليلا ويبتعدون عن السكريات والدهون والنشويات. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. من يريد أيضا؟ أنا أستاذ. أيوة تفضل أخي. بسم الله. وأصبح الأطباء يحذرون الناس من الطعام الأبيض والحليب كامل الدسم قائلين ابتعد عن السكر ضع قليلا منه في الطعام لا تأكل الخبز الأبيض كل الخبز الأسمر لا تأكل الأرز الأبيض كل الأرز الأسمر وأصبح الناس يتبعون الحمية فيأكلون قليلا من اللحم الأحمر والبيض ويتناولون كثيرا من السمك والدجاج والخضروات والفواكه. أوكي. ما شاء الله أحسنتم. من يريد أيضا؟ أخيرا ده. أيوة. عبد الرحمن موجود؟ موجود أستاذ. أيوة. اقرأ يا عبد الرحمن. نعم أستاذ. دعا الإسلام إلى الحمية لأن الأكل الكثير يصيب الإنسان في البدانة. قال تعالى وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطني بحسب بني آدم أكالة يكمنا صلبة فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Oke, Masya Allah. Ahsantum. Nah, الآن مجال وقت للأسئلة لأسئلة معاني المفردات ya. تفضل. Ini kama qultu ini amsi yani nahnu la nutarjim tarjamatan kamilatan min al-bidayah ila nihaya la lianna hadha ya'khudhu waqtan tawilan. Walakin هذا المجال يفتح لكم ولي أيضا للاستفسار لمعرفة معاني المفردات يعني يوميا. من يريد يسأل لم يفهم مثلا يرسل رسالة إلي لا بأس عن طريق الخاص أو عن طريق المجموعة لا بأس. أيوة. من لم يفهم بعد المفردات. Ya Ustaz, Anda bertanya Ustaz, ما معنى الشحم؟ الشحم lemak. Oh. Ini ya. Nah, الشحم lemak. السؤال أستاذ. تفضل أخي.
في فقرة الثالثة Hmm. هناك يكتب قائلين. لماذا Oh, قائلين يا أستاذ؟ وأصبحت يحذرون الناس. Oh, نعم هذا حال ya. حال. Oh, نعم. قائلين يعني ابتعد عن السكر. أما معنى بدانة Badanah ما itu هي؟ nahnu naqul gemoy ya mungkin ya. Gemoy hada. Apa ya? Gemuk lah, gemuk kata. Nah, ما معنى يحذرون الناس؟ memperingatkan. Ya, mewanti-wanti. Oh, mantap juga. Tahdir. Oke, apa? Yujad akhar? Ustaz, ma mana tusibu syakhso? Tusibu, menimpa seseorang. Nah. Nah, menimpa seseorang. Ustaz. Ya, tafadhal akhi. Nah. Kalau wadaqtid dam ini apa artinya Ustaz? Dagtud dam itu tensi darah ya. Aina ini. Tadir. Nah, tensi darah. Tekanan darah. Fi ay faqra ya. Faqrah tsaniyah Ustaz. Faqra tsaniyah. Naam sahih. Dagtud dam. Naam. Tensi atau tekanan ya. Tensi darah. Yujad akhar? Ustaz, ma mana khatirah ya Ustaz? Berbahaya. Danger ya kan. Mana dasam, Ustaz? Ad-dasam, kamil dasam itu susu tinggi kalori. Nah. Iya. Kalau himah Ustaz? Himah? Himyah? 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 Himyah. Diet. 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 Ustaz, ma mana waduhuni wan nasyawiyat fi faqra saniyah? Duhun. Aina ya. Ad-duhun ini lemak gitu, minyak. Amma Nasyawiyat itu karbohidrat. Oh ini nih. Ya. Wa yabta'idun anis sukariyat ya, makanan glukosa ya. Yang mengandung gula, manis juga. Waduhun dan lemak. Wa nasyawiyat itu karbo ya, karbohidrat. Kelas sujud akhir. Ini Ustaz, ma mana fi faqrah asalisa wal halibi kamilid dasam? Halib itu tinggi kalori, susu yang tinggi kalori. Kan ada yujad yujad halib rendah kalori ya kata ya kan. Walakin ada yang tinggi kalori. Yujad akhar. Kalau ta'am abiyat itu apa Ustaz? At-ta'amul abiyad, makanan putih ya. Misal khubzul abiyad, misal aruz abiyad. Yujad aruz hadha ahmar ya, beras merah. Dan yujad aidan khubz ahmar, khubz hadha al-khubz masnu' min al-bur, gandum ya kan. Kan ada roti yang agak apak gitu. Roti yang enggak manis, dia enggak gurih gitu. Namun roti apak, roti yang terbuat dari gandum ada kan. Nah, hadha huwa alladhi yuqsadu bi al-khubzil ahmar aw ar-ruzzil ahmar. Lianna madha as-sukar qalil jiddan. Lakin ta'muhu ghairu al-adid ya.
Yujar akhor. Ma mana al-himyah Ustaz? Himyah diet. Oh. Diet. Nah, Ustaz Afwan tadi apa al-asmaro apa Ustaz? al-asmar. Iya, Al-asmar, khubzul asmar itu roti yang agak kecoklatan ya, yang agak kemerahan gitu. Ya itu roti gandum. Roti gandum. Asmar. Mana asmar ya? Coklat ya? Kemerahan. Ustaz, Apa Ustaz? Tafadhal lah. Asyahmi wad duhun mana sama Ustaz? Lemak Ustaz? Iya. Ad-duhun. Ad-duhun ini lebih ke berminyak ya kayaknya. Kalau asyaham itu gaji, ya berlemak juga. Bentar. Nah, saya. Oke. Ustaz, kalau sibul insan bil badanah ini arti terjemah yang bagus gimana ya Ustaz? Li'annal aqlal katsira, karena banyak makanan karena makan banyak itu menyebabkan manusia itu badanah gemuk. Kata. Duhun ini ya. Duhun itu minyak ya. Berminyak. Ustaz, Ayo. untuk hadisnya boleh diterjemah Ustaz? Ya. Saya utarjim al-hadis ya. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma mala'a adamiyyun wi'an syarron min batnihi. Tidaklah Bani Adam itu memenuhi suatu wadah. Ya. Tidaklah Bani Adam itu memenuhi suatu wadah syarron min batnihi. Dia jauh lebih buruk daripada dia memenuhi perutnya. Ya, tidaklah Bani Adam itu memenuhi suatu wadah, ya kan, lebih buruk daripada dia memenuhi perutnya sendiri. Ya. Bihasbi ibni Adam ukulatun yuqimna sulbahu. Ya. Cukuplah bagi Bani Adam makanan yang bisa menegakkan sulbahnya, ya, punggungnya. Cukuplah bagi Bani Adam makanan yang bisa menegakkan punggungnya dia. Fa'inka nala mahalatah, kalau ini mustahil, fasulusun li ta'amihi, sepertiga lambungnya itu untuk makanannya, wasulusun li syarabihi, dan sepertiga lagi untuk minumannya, wasulusun li nafasihi, dan sepertiga untuk nafasnya. Oke, jadi apa? Hadhi syariah, yakni mada tudar tu'allimuna hadhi asy-syari'atul islamiyah tu'allimuna anna al-islam yahtamu bi sihhatil bashar, ya. Bahwasanya Islam itu peduli terhadap kesehatan manusia. Ya. Jadi sebetulnya kita ini diatur, makanya yujad hunaka saumu Daud, ya. Wa in kana amalu ahli Madinah la yasumu Daud walakin al-hadis mawjud. Nah, gitu kan. Ahlul Madinah adunnu ana sami'tu ila akhta ya ba'dul asatir yastadilluna li yu'aridu hadzal hadis bi amali ahli Madinah. Jadi beberapa ustadznya mengatakan puasa Daud itu nggak ada yang praktekkan penduduk Madinah, para sahabat gitu. Tapi kan nasnya ada. Penduduk Madinah itu tidak bisa menjadikan hujjah.
Tapi hadis itu adalah hujjah bidzatihi. Nah, sebetulnya dengan adanya puasa Daud, ya kan, puasa 3 hari 3 hari dalam sebulan, kemudian Senin Kamis, itu sebetulnya Islam itu peduli kepada kesehatan kita. Penyakit yang timbul fi ajsadina hadza aktsaruha yani bisa babi at-ta'am, ya kan, bisa babi at-ta'am. Fa shaumu Daud hada min al-fadail al-a'mal aidan. Wa in kana ahlul Madinah, ya kan, la yaf'aluna hadza. Ya kan? Walaupun penduduk Madinah, ya kan. Karena beberapa madhab itu dia menolak hadis, ya, disebabkan karena tidak adanya praktek ahlul Madinah dalam mengamalkannya. Ya. Ini problematika sebetulnya. Oke, mafhum ya ikhwan, ayuhan asatidzah. Jadi yang sudah umur alladzi qad wasala umruhu ila aksar min salasina sana, yumkin hadza yakhtar apa sauma Daud hadza ihtiyatan lima rodi sukar, sebagai kehati-hatian dari sakit gula, ya kan. Oke, masya Allah. Ana la uridu an atakallama al ahkam syar'iyyah. لأن غايتنا هنا يعني نحن ندرس ماذا؟ ندرس اللغة العربية. نكمل ya. خلاص انتهينا من الأسئلة. خلاص إن شاء الله أستاذ. Oke. أما التدريبات أظن نحن نستطيع أن نعملها في البيت ya. هذا مفهوم ya. أقسام الكلمة كلمة اسم، كلمة فعل، كلمة حرف. هذا نحن نجد هذه الأقسام عندما نحن ماذا ندرس الآجرومية، كتاب النحوي. نحن نجد هذا في بداية الكتاب. إن شاء الله نحن قد فهمنا هذا اسم فعل حرف. وهذا إذا عرفنا هذا نحن نطبق أولا. إذا نحن مثلا ندرس في قراءة الكتاب ya, kitab gundul, awal syai narji ila hadza. Kalau kita belajar kitab gundul, yang pertama kita lari ke ini. Idza najid fil kitab مثلا kalimah, nahnu mubasharatan fil aql hal hadza ism أو هذا فعل أو هذا حرف. أما الاسم ya mu'rab ya. Al-fi'l asluhu madha? Asluhu mabni ya. Illa fi'l mudhari' ya. Wal harf mabni. Oke. Ayo, yumkin nujarrib hadha ta'bir muwajjah ya. At-tadrib al-awwal rattib al-kalimat litusbiha jumalan. Man yuridu at-tajribah. Ayo. من يريد التجربة الأول تفضل أخي. تريد زينب أن تكون سمينة. Oke, masya Allah, ahsantum. Man yalihi, siapa berikutnya? Ayo, tafadhal. Kuntu mislaka asy'uru bi alamil fi batni. Oke, masya Allah. Raqam akhir, man? Ayo, sakitun. Mana Ustaz? Ayo, tafadhal akhi. Ridho ya, ridho. Muhammadun. Iya, Ustaz. Muhammadun yatanawalu kathiran min ta'am. Muhammadun yatanawalu akhadha aina. Oh ya. Akhadha Muhammadun yatanawalu kathiran kathiran min at-ta'ami. Oke. Ahsantum.
Barakallahu fikum. Ana qultu kathiran ma sya Allah. Man ya'rif i'rab hadhil jumlah? Man ya'rif i'rab hadhil jumlah? Ma sya Allah. Mungkin minkum ma huna ma mausulah ya. Nah, Ustaz. ما إعراب ما شاء الله ya kasir jiddan nahnu idza fatahna IG Instagram masya Allah hada yujad kalimah masya Allah idza fatahna TikTok مثلا yujad ahyanan ba'dul Telegram hada yaqul masya Allah di YouTube أيضا وفي Facebook أيضا نحن الآن نتعرف عن إعراب هذه الجملة ya. Ma i'rabu ma sya Allah, apa i'rabnya ma sya Allah? Ma mausulah ya, isim ya. Ma mausulah bermakna alladhi. Idza kana hadzal ism waqi'an fi awal al-jumlah fa mubasharatan naj'aluhu madha? Al-ism idza kana waqi'an fi bidayat al-jumlah naj'aluhu madha? Mubtada. Mubtada. Mubtada مبني هذا يا مبني على السكون ما سكون ما الموصول يحتاج إلى الصلة والعائد أين الصلة yang gitu yang Allah kehendaki masya Allah yang Allah kehendaki sya Allah fi'il fa'il sya'a fi'il madhi Allah fa'il asbaha hadzal fi'il wal fa'il asbaha keduanya menjadi silatul mausul ya kan gitu gitu asilatul mausul hadhihi la mahalla laha minal i'rab dia enggak punya kedudukan dalam i'rab ma sya'ain khalas arafna silatul mausul lakin lam najid a'id aina al-a'id jadi kalau isim mausul itu harus dua yang harus terpenuhi satu wahid madza wahid silah tani a'id yang pertama itu silah yang kedua a'id nah yaqulu ahlul ilmi bi anna al-a'id kaunuhu muqaddaran a'id itu keberadaannya dikira-kirakan takdiruhu ma sya'ahu Allah nah al-asl hakadha yujad ha dhamir ya ma sya'ahu Allah yang Allah kehendaki nah هذا غير كامل هذه الجملة ya هذه الجملة لم تكمل yang Allah kehendaki ketika cinta bertasbih kan غير كامل هذه الجملة jika kamu pergi kan man yuridu an yukmil ayo ma sya'ahullah walakin hu hadza nahdhibuhu ya jadi la nudhiruhu kita enggak nampakin kita buang aja masya Allah yang Allah kehendaki naqis hadal jumlah naqisah ayo man yuridu an yukmilah ya ikhwan nah masya Allah yujad jawab hakikatan jadi sebetulnya dia sempurna nanti masya Allah yang Allah kehendaki ini kaunu khabar ya kainun pasti terjadi ya kan atau hasilun pasti berhasil ya alladzi sya'ahullah kainun au hasilun yang Allah kehendaki masya Allah hasilun atau kainun yang Allah kehendaki pasti terjadi nah walakin kalimah hasilun au kainun yani muqaddar wujuduhu muqaddar keberadaannya dikira-kirakan yakfi lana an naqul masya Allah faqat nah gitu kan kalau kita lihat mobil di belakangnya masya Allah ya tapi la naj'aluhu tamiman ya kita enggak boleh jadiin jimat ya li'anna tamaim yujad fil qalbi faqat ya jimat itu harus ada di hati aja wala
nadha wala naj'aluha kharijal qalbi. Kita nggak boleh menjadikan jimat itu di luar hati. Ya, jimat itu ya jimat ya maksudnya lafzu berzikir kepada Allah itu kita harus letakkan di hati aja. Gitu. Oke. Masya Allah. Ayo man yukarir. Man yukarir qauli qabla qaulin. Ayo. Masya Allah. Masya Allah kainun au hasilun. Yuk, ma mausulah ma i'rabuhu fi kalimati masya Allah. Ma mausulah mubtada'un. Mubtada, masya Allah, hasantum akhi. Aina al-khabar? Jumlatun Muqaddar. Jumlah fi'il fa'il. لا جملة فعل معين هذا صلة الموصول. الخبر من مبتدأ أين؟ مقدر يا. مقدر. نعم. كيف إذا قلناه هذا الخبر؟ حاصل أو كائنون يا. يا. حاصل أو كائنون. الذي شاءه الله hasilun ya. Yang Allah kehendaki pasti berhasil. Alladzi sya'ahullahu kainun ya. Yang Allah kehendaki pasti terjadi. Nah, gitu. Ya, Masya Allah. Nukmil. هذا تعبير ya, تعبير عن السورة ya, suar. Ayo, as-surah ula man yuridu al-kalam an hadhihi surah. Kalam hur ya, perkataan bebas, walakin bil lughatil arabiyyah. Ayo, man yuridu an yatakallam hawla hadhihi surah. حول هذه السورة. Ustaz, هذا طعام صحة. ثم هذا طعام صحي هكذا. صحي. ثم kurma ya tadi. نعم هذا عجوة أظن. ya endor ini ya kan. Ayo. Huma babaya ya papaya. Al khubza al aruzza ما هذا جبن apa nih khubz ya خبز خبز أظن أو جبن خبز. أوكي خبز. وهذا ماذا؟ بيض. أوكي يكفي أو يكفي أستاذ. أوكي أيوة ثاني من يريد التعبير عن هذه السورة؟ أنا يا أستاذ. أيوة تفضل أخي ووان. هذا طعام ليس من طعام صحي وهذا الأكل إذا تأكل الكثير تصيب الإنسان بالبدانة. إذا أكلت كثيرا سيصيب الإنسان بالبدانة. صحيح. كم شخصا في هذا المكتب بمجاهد؟ أنا مجاهد. أو في طاولة ya maidah meja makan maidah. يمكن كم هذا 6 أشخاص ya kan أو 7 7 ya. Oke. Nukmil.
اوكي كيف هذا؟ اكتب نصائح مناسبة مستعينا بالصور كما في المثال. لا تصبح حليب كامل الدسم. هذا ايش؟ كيف نقول هذا في هذه السورة؟ لا تشرب القهوة، لا تشرب القهوة. Itu syai Ustaz, teh itu ya. Oh iya, لا تشرب الشاي Eh, كامل السكر ya, Kamil كامل sukar. السكر ya, Nah. mungkin ya. Oke. وأما هذا لا تأكل takut junk food ya. لا تأكل برجر ya kan? كامل ماذا؟ Oh, lemak ya. كامل ماذا؟ الشحوم ya, أو دهون. الدهون ya. أما هذا Minyak. كل السمك ya, أو كل السمك كثيرا ولكن سعره غالي ya. Ikan kan harganya mahal. Ad-dajjaj arkhas minas samak ya kan? Oke, amma hadha la ta'kulil aruzza la Aruzal ta'kul Aruzal abyad ya Ustaz. iya la ta'kulil aruzzal abyadha sahih. Katsiran. Amma hadha na'am sahih kathiran. Baqi surah wahidah. Baqiyat surah wahidah. Kulil khadrawati kathiran ya kan? Oke. ما إعراب كثيرا يا أستاذ؟ ما يعرف كثيرا أنا نسيت هذا عفوا أنا نسيت أحيانا انتظر ya سأبحث هذا نائب عن المفعول المطلق. شكرا أستاذ. نعم يعني إعرابه نائب عن المفعول المطلق. مثال ذهبنا إلى المدينة كثيرا أي ذهابا كثيرا يعني. ماذا قلنا أولا tadi؟ ماذا قلنا في هذه السورة؟ كل الخضروات كثيرا ya kan? كل الخضروات كثيرا. كيف نعرف أن كلمة كثيرا هذه نائبة؟ كيف نعرف؟ كل الخضروات أكلا كثيرا. لذلك كثيرا هذا نائب عن المفعول المطلق. هل مفهوم؟ يا أخي الحمد لله. أوكي. هذا علامة الترقيم. هذا علامة نقطة، هذه نقول نقطة يا علامة استفهام فاصلة علامة تعجب. هذا نقطة علامة استفهام فاصلة وعلامة تعجب. تناولت الدواء من أين أشتريه؟ هذا على الاستفهام. زينب نحيفة ومريم سمينة. سبحان الله ما يعرف سبحان الله. وجدنا أيضا هذا. من يعرف إعراب سبحان الله؟ سبحان الله هذا علامة تعجب. سبحان الله ما يعربه؟ ما يعرب سبحان الله؟ لا أدري أستاذ. مفعول مطلق ya لفعل محذوف. مفعول مطلق لفعل محذوف تقديره أسبح سبحان الله. إعراب سبحان الله هذا مفعول مطلق لفعل محذوف تقديره أسبح سبحان الله.
badalan an naqula usabbihu subhanallah tawilan walakin nakhtasir faqad naqul maf'ul faqat, yani maf'ul faqat alladhi naqul subhanallah, walakin haqiqatan usabbihu subhanallah. Oke, nukmil. هذا يمكن كيف هذا خط نسخية نكتب هذا. هل عندكم كتاب أبي يا إخوان؟ عندكم كتاب هذا PDF أو كيف؟ PDF Ustaz. PDF ya? Ini Kitab asli. Ya. Asli. Oh, alhamdulillah. Oke, Tuma. tapi Ustaz Ada intahina. beberapa di kitab yang saya ini tuh ada beberapa kata yang berbeda. Nggak tahu ini cetakan baru atau cetakan lama gitu Ustaz. Iya, ana wajadtu aidan hunaka khilaf ya. Bainal qadim wal hadis ya, antara kitab yang lama dengan yang baru. Yumkin hada lianna kullama صحح يعني ثم طبع وهناك أيضا جدد يمكن هناك تغيير في بعض الكلمات وتصحيح أيضا وكيف نعمل هذا؟ نعمل كلاهما إذا نحن نمتلك الكتاب القديم نستعمل القديم لا بأس ونصحح ونزيد يعني نضع هناك تعليقات. أما نحن اشترينا عندنا ماذا امتلكنا الجديد لا بأس نعمل باختلاف الحال، نعمل أيضا كلاهما نعمل جميعا لا نحذفها. اوكي، الترويح عن النفس ما معنى الترويح عن النفس؟ من يعرف هذا؟ موضوع جديد يا. سندخل في هذا ندخل في هذا الموضوع. الترويح هيلينج يا صحيح، أحسنت. هذا ماذا كلمة جديدة في الآن هيلينج يا. الترويح عن النفس. Oke. Al-insan yahtaj ila tarwih. Manusia itu butuh healing. Ayo, naqra hiwar man sayakunu Hishaman wa man sayakunu Ibrahimah. Nahnu lam nadrus ini apa? Kitab Baharatul Kitabah ya. Fi hada. أظن ندرس في الحوار فقط ya. ما رأيكم لو ماذا؟ مهارة الكتابة. Tadribnya dikerjakan Ustaz. Iya. Jadi maharatul kitabahnya ya antum taktubuna hadza fil waraqah thumma tusawwirun fil majmu'ah la ba'sa yani ana sa'antur. Muwafiq Ustaz. Muwafiq ya. Yani naj'aluhu kal wajib manzili qalil laysa bikathiran walakin qalil. لأن يمكن بعضنا مشغول جدا بالأعمال ya. Oke, ayo. Man yuridul qira'ah? Ayo, fadhal. Masani man? Ibrahim. Ana Hisham. Hisham, oke. Wa Ibrahim man? Boleh ya Ustaz. Ana. Oke. Aduh, ana la adri anta. Ayo, wahid lama saya. Wahid isnin salasa. Ayo, ibda'a. Alhamdulillahi ala salamatika ya Ibrahim. Siapa ini anak kah? Nah. Mangga. Syukran. Ana Ibrahim. Syukran laka, ana bi khair.
بخير والحمد لله. ماذا حدث؟ لماذا أنت هنا؟ أغمي علي وأنا في الشركة، وعندما أفقت وجدت نفسي هنا في المستشفى. وما رأي الطبيب؟ فحصني الطبيب وقال لي أنت بخير. ما المشكلة؟ الأمر عجيب جدا. طلب مني الطبيب أن أغير أسلوب حياتي. تغير أسلوب حياتك، ماذا يقصد؟ قال لي حياتك كلها عمل لا ترويح فيها. يا له من أمر عجيب. صدق الطبيب، فحياتي كلها عمل لا ترويح فيها. وبما نصحك؟ أن أقضي العطلة في بلد جميل. يا لها من نصيحة طيبة. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. هذا الطبيب إذا كان كلامه هذا نحن نريد أن يذهب، نحن نريد أن نذهب إلى هذا الطبيب يا kan. ولكن نحن عندما نحن نذهب إلى الطبيب يغضب الطبيب. الطبيب يغضب كثيرا يا kan. نادر الطبيب مثل هذا. أنت تحتاج إلى الترويح. نادر ya kan. Oke, ayo. Man Sanian kalada ya, seperti biasa. Hisham. Ada Ustaz. Oke, wa Ibrahim man. Ana Ustaz. Ayo, wahid isnin salasa ibda'a. Alhamdulillah ala salamatika ya Ibrahim. Syukran laka, ana bi khairin walhamdulillah. Maza hadas, limaza anta huna. Ugmiya alayya wa ana fi syarikah wa indama afaqtu wajadtu nafsi huna fil mustashfa. Wa ma ra'yut tabib. Fahasani tabibu wa qala li anta bi khairin. Mal muskilah. Al-amru ajibun jiddan. Talaba minni at-tabibu an ughayyira usluba hayati. Tughayyiru usluba hayatik. Madza yaqasid. Qala li hayatuka kulluha amalun la tarwiha fiha. Ya lahu min amrin ajib. Sadaqat tabibu fahayati kulluha amalun la tarwiha fiha. Wa bima nasahak. An aqdiyal utlata fi baladin jamilin. Ya laha man nasihatin tayyibah. Min nasihatin tayyibah. Ya laha min nasihatin tayyibah. Oke, Masya Allah. Ahsantum, barakallahu fikum. Al-an man yuridu an yas'al Fadat. Ustaz, ma mana Ayo. ugmiya? Ugmiyah itu pingsan ya. Saya terkena pingsan. Akhor. Man afaqtu. Afaktu siuman ya, ketika sadar. Ayo. Pak, soal akhor. Fahasoni. Memeriksa. Fahasoni tabibu, dokter memeriksaku. Wa qala li anta bi khair. Akhor. Kalau yalah yalahu itu bagaimana Ustaz? Ya. Nahnu betul ada. Heran sekali ya gitu. Kayak wow gitu. Iya, nahnu betul ada. Wow. Heran sekali. Sampai dokternya, kok dokter ngomong gitu, heran sekali. Amma hadza madza naqul ya laha min nasihatin thayyibah.
Ini apa ya? Ajib, apa ta'ajjub ya ini ya? Sirah ta'ajjub ya. Sirah bentuknya adalah bentuk ta'ajjub. Ya laha gitu. Aduhai. Apa? Aduhai bagus banget nasihatnya gitu. Takriban hakata. Yujad akhar? Ini Ustaz, an ughayira usluba. Ya, saya mengubah cara hidupku ya. Oh, uslub cara hidup. Uslub itu metode bisa juga. Saya mengubah metode hidupku atau cara hidupku bisa. Jadi la ya'mal jami'an walakin mada yukhassis waqtan lirraha gitu. Dia mengkhususkan waktu untuk roha. Wa tarwih 'anil nafsi. صوتي واضح أو بعيد؟ بعيد يا. أيوة. من يسأل؟ من سيسأل الآخر؟ خلاص مفهوم يا. Insyaallah Ustaz. أوكي مفهوم. ثم ننتقل إلى كالعادة يعني. تبع التدريب الأول أغمي على إبراهيم وهو في العمل صحيح أم خطأ؟ ها؟ أغمي على صحيح. طلب منه الطبيب أن يغير أسلوب عمله صحيح. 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 أوكي. وهذا نرتب هذا. نرتب هذه ماذا الجملة جملة الفراغ بكلمة المناسبة من الصندوق. الطبيب المريض ماذا تقريبا ماذا هناك كلمة مناسبة؟ فحص. صحيح. الأب ولده نصح صحيح. نصح الأب ولده. القلم في الحقيبة Wajada. وجد القلم في الحقيبة صحيح. ما شاء الله. هذا إيه؟ صل بين الكلمة والتعريف المناسب. المستشفى جيم. أوكي. مكان يعالج فيه الناس أو يعالج فيه الناس يعالجه. العطلة ها صحيح. الشركة حمزة. أوكي. مكان يعمل فيه الناس. أوكي. الهمزة الممدودة يعني همزة بعدها ألف فيمد بها الصوت بخلاف الهمزة المفردة. jadi nahnu ماذا يمكن درسنا هذا يا لكن من باب المراجعة لا بأس. الهمزة الممدودة يعني مثل ماذا آمال همزة مفردة آمال. أنا همزة ممدودة هذه همزة بعدها ألف فيمد يعني هناك تمد هذه الهمزة بماذا بصوت أطول قليل يعني dengan suara yang agak panjang. Amal هذا هو الفرق. آسف آلام ولكن نحن نكتب هكذا يعني. ألف ثم نحرك بحركة بالفتحة طويلة هكذا في الفوق ya. هل يوجد في الآية هذه الهمزة توجد أيضا في الآيات القرآنية. وآتيناهم
faqad atayna ala fabi ayyi ala la naqul ala la walakin naqul ala. Adawatul istifham هذا من ما ماذا لماذا كيف متى أين كم أي هل أي همزة. يمكن مفهوم هذا. هل يوجد سؤال حول هذا؟ هل يوجد سؤال يا إخوان؟ السؤال Ustaz, تفضل. إذا كان أدوات الاستفهام بعدها فعل مضارع هل نستعمله بماذا أو ما أو كلاهما يستطيعان؟ ماذا وماذا؟ ما وماذا بعدهما فعل مضارع. ما أظن ماذا؟ نعم يوجد هناك مباشرة يعني ما مناسبته للاسم هكذا. أما ماذا مناسبته لماذا للفعل هكذا. نعم عفوا. أما هل هذا يجوز يجوز للاسم وللفعل هل قلمك هذا مثلا هل جاء محمد يعني هل هذا يدخل في الاسم والفعل. أما غيرها هل أظن يعني متخصص يعني للاسم ومتخصص للفعل الذي عرفته يعني الذي عرفته هذا apa يمكن هناك شيء آخر لا أدري. يمكن إذا سؤال أو ننتقل إلى درس آخر. هذا التدريب كيف نضع هنا جبت أيوه ما علامة الاستفهام التي كان مناسبة لهذا السؤال. لماذا غبت صحيح. والثاني الذي بيدك ما الذي بيدك. سافر معك من سافر معك. ما شاء الله أحسنتم. هل تسمعني؟ نعم أسمعك أنا بخير والحمد لله. كيف حالكم؟ كيف حالك مثلا محمد في البيت أين محمد سأصل اليوم إن شاء الله. كيف ما الذي كان مناسبا. متى تصل إلى هنا مثلا. نعم سمعت قصة هل في القرآن 30 جزءا. كم صحيح. هذا أستاذ اللغة العربية. من هذا صحيح ما شاء الله. أوكي. Ini kegiatan yang bilingual ya. Thunai itu bilingual. Bukan bilingual ya. Thunai itu berdua ya. Kegiatan berdua. Ini tabadul hunaka. Man yujarrib wahid يمكن يتكلم مع البعض عن هذه الصورة.
مثلا في هذه الصورة يعني أين هذا البرج؟ أين هذا البرج؟ هذا البرج ماذا؟ في مثلا في ماليزيا يعني. هل ذهبت إلى بتروناس هذا؟ يا حوار يعني تقريبا يعني. حوار بسيط حول هذه الصور. هذا المقصود من هذا التدريب الأول. أنواع التروية macam-macam healing ya. يمكن أن أقرأ في الأول وأنتم تقرؤون في فقرات الأخرى يا فقرات الأخيرة. يمارس الناس بعض الأنشطة للترويح عن النفس ويطلب الناس الترويح بعد عناء العمل أو الدراسة فالعامل الذي يعمل كثيرا يحتاج إلى الترويح والطالب الذي يدرس كثيرا يحتاج إلى الترويح والترويح مفيد للعقل والجسم وليس الهدف من الترويح قتل الوقت وإنما الهدف قضاء الوقت في أنشطة مفيدة. Jadi at-tarwih atau healing itu ka'annahu tu'amun lirruh ya. Jadi seakan-akan tarwih itu tu'amun lirruh, makanan buat ruh kita. Ruh kita kan butuh makanan ya. Kalau jasad kita makanannya ya nasi. Jasaduna yani tu'amuhu ruzzun wa baydun wa samakun wa lahmun wa dajajun. Amma ruh ruhuna amma ruhuna amma ruhuna fatu'amuhu atau fatu'amuha yani الذكر والترويح عن النفس وهيلينج هذا وأظن هذا الذي عرفته الذكر الله وماذا والترويح هذا طعام الروح أما طعام الجسد يعني بيضون خبزون دجاجون هذا. Oke, ayo man yuridu takmil al-qira'ah litarwih suwarun kasiratun. Ayo, difagama mawjud? موجود أستاذ. Ayo, ikra ya difagama. Min huna ya. نعم. للترويح صور كثيرة منها القراءة وممارسة الرياضة والسفر وقضاء الوقت في الحديقة أو على الشاطئ وألعاب الحاسوب وإقامة المخيمات وصيد السمك وزيارة المتاحف. Oke, masya Allah. Jazakallah khairah. فقرة أخرى من فقرة أخيرة هذه. أنا أستاذ. أيوة تفضل أخي من أول هذا؟ تفضل أيوة. Kang Wawan. Ya tafadhal ala basah Ridwan. Yufadilu katsirun minan nasi al-qira'ata fa fiha fa'idatun wa mut'atun fal insanu yurawihu an nafsi bi qira'atil qisasi wa syi'ri wal kutubil mufidah wa min at-tarwihil mufidi mumarasatur riyadah li'anna al-islama yad'u ila al-quwwah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu qawiyyu khairun wa habbu ila Allahi minal mu'mini dha'ifi wa fi kullin khairun wa kana muslimuna yumarisuna riyadah qala Umar bin Khattabi alimu auladakumus sibahata warrimayata warukubal khayli. Oke. Masya Allah ahsantum. Al-an ana uridu minkum alladhi yutarjimu ila al-lughati al-Indonesia. Man yuridu an yujarribah? Ana Ustaz.
Ayo. Tafadhal akhi. Orang-orang melaksanakan sebagian kegiatan-kegiatannya untuk Healing. healing dari dirinya. Wayat dan orang-orang meminta Mencari. oke. Dan orang mencari healing setelah lelahnya bekerja Sahih. atau lelahnya belajar. Dan pekerja yang sering bekerja butuh kepada healing. Dan pelajar yang sering belajar butuh healing. Dan healing itu bermanfaat untuk akal dan badan di sini. Dan bukan tujuan dari healing itu menghabiskan waktu, akan tetapi tujuannya untuk menghabiskan waktu dalam melakukan kegiatan yang bermanfaat. Ini membunuh waktu mungkin ya, sama kayak antum tadi ya, menghabiskan waktu. Sahih, masya Allah. Santum. Man yuridu akhar, man yuridu ayu tarjima akhar. Ayo. Litarwihi suwarun kathiratun. Healing itu banyak macamnya ya, banyak gambarnya. Minha diantaranya Lutfi mawjud? Anta qara'ta qabla qalil ya. Ayo man al-akhar ada mawjud ya. Ahmad Riza mawjud ada? Ridwan, Wawan mungkin? Ustaz. Ayo Ridwan tafadhal akhi. Litarwihi suwarun kathiratun. Liburan itu banyak jenisnya. Minha diantaranya al-qiraah, membaca, wa mumarasatur riyadhah, mempraktekkan olahraga. Mempraktekkan olahraga. Wasafaru, jalan-jalan. Wa qada'ul waqti fil hadiqah, menghabiskan waktu di kampung. Au ala syati, atau di pantai, Ustaz. Wal abul hasub, dan bermain panahan. Wa iqamat, hasub itu ini komputer ya. Atau dan, PC ya. Dan bermain komputer. Wa iqamatul mukhayyamati, dan mendirikan tenda camping ya. Wa saydus samaki, memancing ikan. Wa ziyaratul matahif, dan mengunjungi matahif apa Ustaz? Museum. Museum, mengunjungi museum. Iya. Oke. Yumkin hadha faqra akhirah ditarjim sawiyan ma'an ya. Man yuridu tarjamah falyatafaddal ya. Yufaddilu katsirun minan nasi al-qira'ah. Ayo, mana saja ya. Kebanyakan manusia kebanyakan orang memilih membaca ya. Membaca WA. Yufaddilu katsirun minan nasi al-qira'ah. Kebanyakan orang-orang itu memilih membaca qira'atul WhatsApp. Fafiha faidatun wa mut'ah. Di dalamnya terdapat manfaat dan menyenangkan. Fal insanu yarawihu an nafsihi. Ya, insan itu menghilingkan dirinya bi qira'atul qisas ya, dengan membaca kisah wasyi'r dan syair wal kutubul mufidah, dan kitab-kitab yang bermanfaat. Wa min at-tarwihil mufid, antara healing yang bermanfaat
Ya, berolahraga. Mumarasatul riyadhah itu berolahraga. Nakhtasir ya. Lian Islam yaitu ilal quwwah, karena Islam itu mengajak kepada kekuatan. Bagaimana Islam ya'tani biquwwati rijalihi. Biquwwati rijalihi. Islam itu sangat perhatian terhadap cowok-cowoknya ya, harus kuat gitu. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dha'if. Seorang mukmin yang kuat itu lebih baik dan lebih Allah cintai daripada seorang mukmin yang lemah. Wa fi kullin khair ya, semuanya ya baik. Wa kana al-muslimun yumarisuna riyadhah ya. Seorang muslim itu harus mempraktekkan olahraga. Qala Umar bin Khattab ya, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Allimu auladakum sibahata." Ajari anak-anak kalian berenang, berrimayah, memanah, berkubal khail dan menunggang kuda. يوجد ماذا؟ أظن فهمنا يا عن ترجمة يا. فهمنا يا أستاذ. الفاعل هذا ماذا؟ subject ya. Subjek itu kata kerja atau fa'il di Indonesia? Fa'il Ustaz. Fa'il ya, subjek ya. Sama kata kerja? Kata kerja fi'il. Di lugat Indonesia? Predikat Ustaz. Predikat ya. اوكي. الفاعل هو الاسم المرفوع الذي فعل الفعل. هذا تعريف بسيط وسهل جدا. الفاعل هو الاسم المرفوع الذي فعل الفعل. نعم، الفاعل هو الذي فعل الفعل، ولذلك يقال فاعل. مثل الأمثلة هنا يعني يمارس الناس الرياضة. يمارس الناس. من يمارس؟ الناس. هذا هو الذي فعل الممارسة. نقول هذا فاعل. أظن سهل جدا هذا. Yumkin nadrus hiwar hadha wahid ya. Kaifa taqdil utla? Bagaimana kamu mengisi liburan? Ya. Man yuridu? Yumkin wahid faqat yaqra ma'i ya. Ayo, man. Sebentar nggak sih? Bisa kosong. Ayo. Man, ana abda ya. Al-utlatu 'ala al-abwab ya Abu Ahmad. Ya laha min mushkilatin kabiratin ya Ummu Ahmad. Ya Umma Ahmad. Umma. Nah, كيف سيقضي أولادنا العطلة؟ hayya nunadil awlada wa nunakishhum fil amr. فكرة طيبة. سأناديهم الآن. يا أحمد، يا فاطمة، يا طارق، يا ندى، يا بدر. يحضر الأولاد. كيف نقضي العطلة يا أولاد؟ نريد آراءكم. أرى السفر إلى مصيف جميل. أحسنت. وما رأيك يا فاطمة؟ رأيك؟ نعم. وما رأيك يا فاطمة؟ أرى عمل حديقة للبيت. يا لها من فكرة طيبة. فليس في بيتنا حديقة. أفضل مشاهدة برامج التلفاز. لا مانع من مشاهدة البرامج المفيدة فقط ساعة أو ساعتين. وماذا تقول ندى وماذا يقول بدر؟ سأقرأ كتبا كثيرة في العطلة. سألعب وسأقرأ وسأسبح في البحر.
عتلة سعيدة يا أولاد. اوكي ما شاء الله. الآن ماذا؟ الآن ترجمة يا أسئلة المفردة يا تفضل لمن لم يفهم. السؤال Ustaz, يا تفضل أخي. هل معنى برامج ونشاط هذان متساوية؟ نعم يعني متقاربة. مثلا نشاط رياضي هكذا، نشاط رياضي مثلا. هذا هناك برامج التي تتعلق بالرياضة، نقول نشاط رياضي. نعم. Nasib ini itu apa Ustaz? Nasib. ها؟ Nasib. ماذا؟ مصيف. Nah, itu مصيف apa? ماذا نقول ya? Museum. Tempat wisata. Oh, tempat wisata ya? Iya, tempat wisata. مصيف جميل ya. يمكن نبحث هنا. هذا مصيف. منظور على الشاشة, terlihat di layar. nah Ustaz. Ini مصيف هذا apa ya? Makan للسياحة. Ini apa? Iya, تقريبا هكذا مصيف. يوجد آخر؟ Ana Ustaz, Iya. mana nunakishhum. Kita ajak diskusi mereka. Oh, diskusi. Ini mada yumkin nahtaj ila ara'ihim, butuh pandangan mereka. Maman baromiji Ustaz, baromiji. Program. Izin akhir? Ma mana la mani answer? La mani itu no problem ya. No problem. Izin akhir? Idza kanat matrukah ya, kalau ada mufradat yang tertinggal, fa yuridu an yas'al, la ba'sa yas'al ilayya mubasharatan bi risalati WhatsApp ya. Fil majmu'ah au 'ala al-khas la ba'sa. Insyaallah saya ujib ya. Jadi apa? Bebas mau nanya kapan dan apa aja. Al-muhim apa? Nahnu la nuqatti, la nuhaddid waqtan, la dibatasi mau nanya kapan insyaallah dijawab. Karena apa? Maftuh yani al-majal maftuh lil istifsar wa lil as'ilah. أظن انتهينا ya. يكفي هذا أو يوجد سؤال آخر؟ Ana Ustaz, sa'asbahu. Saya akan berenang. Asbahu. Yakfi Ustaz. يكفي ya. أظن انتهينا min darsil lailah ya. Dari belajar malam ini insyaallah nukmil. Hadza huwa nahnu qad tajawazna an yaumaini ya. Kita melewati 2 hari lam nadrus fihima. Mata nubaddil hadza aw asna fil majmu'ah ya kama qala ba'dukum. Jadi asna apa? Qotting fil majmu'ah. Hatta nukmila hadza al-kitab bisur'ah ya.
وصلنا الليلة في 33 في صفحة 33. بقي الوقت كم هذا؟ 5 دقائق يعني. من يريد أن يسأل لا بأس في هذا الوقت. أنا ست أيوة تفضل أخي. الذي تحت موضوع أنواع الترويح. نعم. هنا توجد جملة وليس الهدف من الترويح قضاء الوقت وإنما الهدف قضاء الوقت في الأنشطة المفيدة. كيف استعماله وإنما؟ إنما كيف استعمال وإنما يا Ustaz? Oh iya. إنما ماذا إعراب تسأل عن الإعراب؟ لا استعمال ya hatta astati an astamil في التكلم. يعني في هذه الجملة نبدأ بالنفي أولا وليس هكذا ثم إنما لا بأس. نعم مثلا هكذا وليس هذا الفصل لطلاب الثانوية فقط مثلا وإنما هذا الفصل للثانوية والمتوسطة. هذا أنا كتبت رسالة وصلنا إلى صفحة 33 ya. وأثناء ماذا؟ voting هذا في أي وقت يدرس. أما أنتم في أيام الدوام هل تستطيع di hari-hari weekday تستطيع أن تدرس ولا كيف؟ لا أستطيع أستاذ. إن شاء الله تستطيع. أوكي. يوجد سؤال آخر قبل أن نختتم؟ لا يوجد أستاذ. لا يوجد ya. بقي. هل هناك تسجيل أستاذ؟ تسجيل ماذا؟ لا يوجد. نعم. apa? لا أسجل ماذا؟ الدراسة لأن ماذا؟ يثقل في الحاسوب أيضا. تسجيل هذا يثقل الحاسوب memberatkan laptop. ثم نعم بالنسبة لي هذا ثقيل نسبي نقول. بالنسبة لي berat ya. يمكن بالنسبة للأستاذ آخر لا لأن يمكن مباشرة يضع في درايف. أما أنا يعني أولا أضع في الحاسوب. أستاذ إن شاء الله أنا أسجل. يعني تصنع تسجيل؟ نعم أستاذ أنا لا بأس. mungkin paling besok diupload mungkin di YouTube Ustaz, nanti dikirim di grup linknya. Oh iya, لا بأس. جزاك الله خير أخي ya. لا بأس. لكن أنا لا يعني أنا كنت سابقا درست هذا وفعلت تسجيل أيضا ويسكل هذا يسكل الحاسوب لأن أنا لم أفعل مباشرة في درايف يعني. الموضوع مباشرة في الدرايف لم أعرف طريقه. أحتاج إلى دراسة يعني أنا أحتاج إلى الدراسة. أوكي. جزاكم الله خيرا. هل يوجد سؤال آخر؟ وصلنا في 33 ya. إن شاء الله في هذا الكتاب أظن نتعمق في العدد والمعدود إن شاء الله ya. نتعمق في العدد والمعدود في هذا الكتاب ya. Jadi kitab ini kita dalami adad ma'dud إن شاء الله. هذا أمر مهم جدا. يوجد آخر؟ يوجد سؤال آخر قبل أن نختتم؟ ما في ya.
Oke, naktafi bihadzal qadar wa nakhtatim bidu'ai kafaratil majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Iyyakum Ustaz. Barakallahu fiik. Jazakallahu khair. Ya, wa fikum barakallah.